Vakabauta vei keda na yakavi nikua. Na dabe tiko ga, cala tiko i liu, e? Cala tiko i liu. Na ka vei keda na tiko rawa na yakavi nikua, vakabauta ni da qai tiko mai ni tiko tike, e? Tiko dua na raici mai muri, e? Ke vinaka, ni vakarau tiko meda veidovitaka na vosa ni Kalou, e? Long weekend tiko beka qo, weekend so beka na namaki tu na lai sara quarter final beka. Vakabauta vei keda na tiko rawa, na dabe tiko ni vakarau veidovitaki na vosa ni Kalou, e? E lala tiko sa na dabedabe i liu. Vei keda na dabe rawa tiko, e? Vakarau tiko meda veidovitaka tiko na vosa ni Kalou. Ke dua via taro, taro ga, e? Meda vukei tiko ga na noda veidovitaka tiko na vosa ni Kalou, e? Keda na mataka nikua au caka Bible study tiko dua na vanua mai Waila, e? Vei ira sa na kadua. Au vakamacalataka tiko na bibi ni noda ilakolako, e? Bibi ni noda lakolako tiko qo keda. Bibi ni lakolako da lako tiko kina, o keda na tiko qo, eda na raica tiko kina vei keda na vakabibi o keda na iTaukei, e? O keda na dua na uma tamata qo, e? Keda dua na uma tamata, noda ivakarau ni bula vakaveicalati tu kei na veika dau yaco tu e vuravura. O keda na veika kece e vakawaletaki tu ga, e? Na yaco mada ga na mate. Ke yaco mada ga dua na ivalu da na veidredrevaki tu ga. E sega ni dua na vanua vaka eda dau wilika tu me dua na ka bibi, e? Vakataki ira na veimatatamata tale eso. Na nodra dau wasewasea na ka vata kei na gauna kei na ka e yaco. Era dau taura vakabibi, e? O keda e dua na mataqali tamata da dau rerevaka na Kalou e loda. Noda ivalavala ni bula, da dau dodonu na cakava na ka koya meca sara ga ni ka e vinakata na Kalou. Koya e clash tiko kina e rua na ka vei keda na bula, noda na iTaukei. Na gauna oqo, e? Oya, levu na gauna da dau dusimaki tiko vakadodonu o keda, o keda na tiko rawa, kei ira na tiko mera vakadewataki yani vei ira na vosa ni Kalou, baleta na ilakolako da lako tiko kina, dau vakananumi, vakananumi, vakananumi tiko ga vei keda na bula tawamudu se na matanitu ni Kalou. Baleta e sega ni dua na ka ena sega ni vakarau me na yaco, me na vakaraitaka rawa mada na Turaga ni na vakarau me na vakayacori. Au dau taura kina vakatautauvata, qo dua na rara kilai tani dau lako mai kina na ranadi mai Bolatagane. Ni vakarau me lako mai na ranadi mai Bolatagane, vo e dua na vula se rua na vula sa dau kila tiko na matanitu o Viti. Sa vakavakarau ki na nona tadu mai, e? Io, vei keda tale ga na tamata tabu saka yani vuravura oqo, na Kalou sa na tukuna rawa tale tiko ga na vakarau me na rairai mai vei ira ga na nona tamata, me ra vakarautaki ira kina. Sa qai dua na ka levu dau vo tu vei keda na noda veivala tiko, na noda bula ni veisiga kei na noda vakavakarau. O koya oqo ko tukuni tiko kina vei keda na noda wase rua wale tiko na ka me rawarawa vei keda. Ke iko sa cakacaka, iko sa rawata na veika vivinaka kece, maroroya baleta na nomu matavuvale. Ya e donu vakavinaka. Na nomu rawata na bula tawamudu, vakarautaka na yalomu ki na vosa ni Kalou, mo rawata na vanua e vakarautaka vei iko na Turaga. Matata, koya ga oqo, ko da vakavakarau tiko kina. Na lotu sa qai mai wakia vata. Vata sa tiko e lomadra na veiliutaki na lotu na iyau kei na ka ra vinakata ira me ra tiko vinaka kina ena vuravura oqo, sa kauta tani mai na Kalou na ka dina vei ira baleta ni kila na yalodra. Dau rawa, baleta na kena lawa e tiko ga. Koya na vuna ke iko sa cakacaka, maroroya nomu matavuvale. Baleta qori iko digitaki mai, baleta na mai na ivakatekivu au wasea tiko vei iratou mai Waila, au vaka tiko qo. Mai na ivakatekivu a sa biuta na tagane na tamana kei na tinana ka kabita na watina. Ya na lawa. E sega vakadua ni tukuna mai na ivakatekivu sa buli soqosoqo lotu na Kalou me da dui lewena me da rawata kina na bula, sega. Dau rawa, koya na vuna, mai na ivakatekivu, ena vuku ni ka oqo, sa biuta kina na tagane na tamana kei na tinana ka kabita na watina, ya na matavuvale. Kena ibalebale mai na ivakatekivu sa vakarautaka tiko mai na matavuvale na Turaga. Na lotu sa qai mai basuraka na matavuvale. Baleta na ka kece e dodonu me bula kina o kemuni na lewe ni matavuvale sa kau kina lotu. Na dau veitalanoataka tiko. Sa matata. Ka na rau ratou na gone, ka na cava talatala. Cava e cau ratou na gone. Ratou viavia levu, baleta ni ratou rai tu ga o iko na tama kei na tina dodonu mo kauta vei ratou na ka vinaka, sa soli tu vei na italatala. Sa bucibuci na lomadra, bula ni veivakarautaki, veitutu ni sala e sega ni ga kina o ira na gone iTaukei ko tukuni tiko ni ra lotu. Io, ko ratou na veimatatamata da tiko veimaliwai qo, e sega ni ra laurai na veivanua i tauni, na veisiga tu qo na vanua ni veivakarautaki, baleta na cava? O ratou sega ni lotu. E dua na ka e duidui tiko na qo keda, ko qo meda bau vaqaqa mada. E? O keda sa sega ni via vaqaqa. Tou sa ia tu ga na lotu ni veisiga tabu. Tou budusi ira. E? Na nodatou dusi ira, kedatou sega ni kila o kedatou, o ratou cakava sara tiko na principle ni Kalou. O kedatou gusudutou wale tiko ga. O na duidui tiko. Keda sa qai mai vakatavulici qo, e rawarawa. Na ka e tukuni iko sara ga o tovolea mo bulataka. Na gauna iko na bulataka kina sa tekivu cakacaka na Kalou. O kedatou, datou kece tiko qo. Taroga mada, cei vinakata 1 na milioni? A? O cei vinakata me 1 na milioni, soli vua? No sera. O keda kece na tiko qo, da vinakata kece, ke 1 na milioni tiko ke, o keda kece da vinakata. Ia cava sega ni soli kina vei keda kevaka da tamata lotu dina? A raica? Baleta ni o keda noda ivakarau ni bula, yalovinaka e sivia, kakase e sivia, ka kece ga e sivia. E sega ni dua na ka eda qarauna. Taurawa? Koya na vuna ni na soli dua vei iko na milioni, iko na biuta na Kalou. Sa kila vinaka tu na turaga. E? Dua na turaga ni rara levu e vaqo. Ilai. Keda na iTaukei, tu vei keda na ilavo, kila ovisa taucoko. Sega tale ga ni ilavo, kila tale ga ovisa taucoko. Veivutaki tiko na ilavo. E? Baleta na noda ivakarau na iTaukei sa ra dau yalovinaka vakasivia. Keda veitalanoa tiko na cauravou. Keda dabe tiko, keda talanoa tiko e dua na vanua. Ke dua na cauravou e tiko e 100 na dola na nona taga. O koya na vakaraitaka tiko mai, vorei tiko mai sa na veitalanoa. Tu ni kana. Dou lai gunu, sega ni maroroi dei o koya na ilavo ya. Taurawa, noda ivakarau ya. Na ka e tu vua na sega ni rawa ni maroroi, na wasea, baleta qori na noda bula o keda. Kedatou sa qai veicuru mai na lotu, kei na veimatamata eso me mai vakacacana na noda bula ni veiwekani. Mo sa bureitaka na ka. E? Tu dua na neiba, sega na varasa vei iratou, tu na varasa vei kedatou, me kere varasa, soli, e? Sega sa lima na varasa, bini na varasa, noqu kavata, sa sega na varasa. Loma ni valenilotu, hallelujah, da tokili praise you. Veicalati tiko na ka da cakava kei na noda ivalavala ni bula. O ratou na nodatou qase e liu, lako na varasa. Dua na vakamau, o ratou na nodatou qase na 60, 100 na yabaki sa oti, rai dua na vuaka, 20 na udolu, na ibe, na ka kece. Rawa ni le lima toka ratou lako. Dua na ibe levu, dua na ibe, dua na vuaka levu, 20 na udolu. Ni sa tu, e? Ratou kauta yani na kena vakamau. Matavuvale qo, matavuvale ya, matavuvale ya. Ratou na vakamau, ratou sa laveti, ratou sa vukei. Ratou sa vueti. Lotu na gauna ni, ratou sega ni lotu. Me vaka na levu ni soqosoqo lotu e Viti. Qo da raica tiko kina na cava malumalumu, e? Gauna nikua sa tukuni sa raraba o Viti, sa levu na lotu. Ia ni da lako keda da lai lotu vata, kevaka eda dau soqosoqo lotu vata, da lako na vakamau ni nodratou sena na neiba, ni da lotu vata. 2 na udolu, tolu na toa, le 20 na tamata. Gauna oqo. Dina se sega? Datou sa kauta tiko yani, lomadatou, tou kila tu ga ni datou veivakaisini tu. O ratou tale ga na sita, ratou caka tiko ratou vakamau, raica ga mai, ratou dredre mai, e lomadatou tale ga, lele tu na ka ratou tu, datou sa veivakaisini tu. Taurawa, da sa qai cakava tu na dela ni veivakaisini. Sa tukuni levu na lotu, lawaki na tamata. Taurawa. I liu, 60, 100 na yabaki sa oti, e sega na lotu, ia ratou sautu. Cava na leqa? Gauna oqo, raica sara vinaka, o ratou na veimatatamata tale tiko oqo, sa vasiti, e? Tabu City, Tabu City, Tebara Plaza, Mid City, o ratou sega ni lotu. Se cava? Ia keitou lotu, tou sega ni vasiti. Cava kena duidui? Cava na leqa? Raica, tou sega ni sauma rawa tu. O ratou sega ni sinai na vanua ni veivakarautaki kei na veitutu ni sala na luvedratou. O ratou yali mai na veivanua vaqo. Rogoca tiko na mataka nikua sa kacivaki tiko na matanitu me sa vaqarai e dua na iwali na sinai ni luveda gone yalewa cauravou ra sa na 5 na kaloko sa qai suka tiko. Ko ra gonevuli, e? Keda sa qai saga tiko cava kena iwali. Sega ni laurai kea o ratou na veimatamata eso. Kedatou tiko na iTaukei. Kedatou, na lotu sa qai bilia toka na matanitu. Bilia toka na matavuvale. Sega ni rawa ni bilitaki na lotu. A raica? Na lotu sara ga e vakavuna tu na leqa. Na cava na vuna e vakavuna tu na lotu? Baleta na vosa ni Kalou sega ni tukuni me ra bulataka. Me ratou lai soli ga yani, hip hip hooray, suka. Vaka tiko ga ni veisiga. Dou rawa. O keda oqo, na ka e vakavulici vei keda me da bulataka na vosa ni Kalou. Sa dou rawa? Na bulataki ga ni vosa ni Kalou ena vukei iko kina na Turaga, na ka ga iko vinakata na vakarautaka vei iko, vakauasivi na bula sa bera mai, na bula tawamudu. Vakabauta matata, koya vei keda na tiko oqo, na kena veisautaki na mindset vei keda. Na tamata yadudua me vakarautaka na nona bula me bulataka na vosa ni Kalou. Koya eda vakavulici tiko kina oqo me da bulataka na vosa ni Kalou. Ia na vosa ni Kalou, koya eda vakalesui tale tiko kina oqo, rogoca, au wasea vei iratou mai Wailana mataka nikua, na village bylaws, sa lako mai oqo. Ia e levu veicoqacoqa, vakasamataka sara vakavinaka na village bylaws oqori, oqori na lewa ni Kalou. Baleta na rai ke lako tiko oqo, ni qai dua na luvemuni, luveda qo e leqa sa cava? E tatou sa sira ni kuitataka. Sa raica? A cava da sira ni kuitataka kina? Na right. Sa raica? O keda oqo, raica vinaka mai o keda kece na tiko oqo, ko sagai tiko oqo, sagai o Viti me kua tale na right tiko kina, na right ga e nona na Kalou dodonu me da muria. Na right e nona na Kalou ni dua na gone e viavialevu vakavulica vakarua vakatolu, kuitataka, ke sega kuitataka. Na iVolatabu e tukuna na cava? Ena waralaka ena sega ni mate kina. Ni na qase mai iko na dokadokai iko ni o koya e vakavulici mai vei iko. Io ke sega ni kuitataka, ena qase mai o na madua. Na kena veibasai sa lako tiko qo vei keda. O iko nona waralaka ga qo e veisoro iko. A cava kau kina i valeniveivesu? Sa vakacalai na lawa ni Kalou. Koya, vakavulica na luvemu. A sega ni kuita ni cudru, me waralaki me mavoa. Vakavulica vakarua, vakatolu sa sega, sa nakita, kuitataka na kuita ni loloma. Na nodra vakavulici me ra vinaka o ira na gone. Taurawa, matavuvale. Vei keda da tuberi tiko oqo me vinaka na noda bula. Eda vinakata me vinaka na noda vanua. Ia na irairai ni vanua da sa lako tiko kina oqo keda na tini kece ni wai. Baleta o keda sa sega ni lomani ira na veimatatamata tiko oqo, kedatou tukuna tiko ni datou lotu, datou sega ni vakayacora tiko na kena ivalavala. O ratou, o ratou sega ni lotu, ia ratou vakayacora tiko na ka e vosa kina na iVolatabu. Sa matata. Koya vei keda tiko oqo da vakalesui tale ki na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou ena veimaroroi, ena basuraka laivi na ca, ena maroroi keda mai na ca. Ya na vosa ni Kalou. Koya eda raica tiko kina, noda ulutaga tiko na siga levu nikua. A isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, a yalo sa ramusu, ka bibivoro, koma tiko i kea, ko ni na sega ni cata na Kalou. Qo e tukuna sara ga vakavinaka na iVolatabu, e dua na ka ni sega ni cata na Kalou, na yalo malumalumu. Qo na isoro, sega ni lotu, sega ni soqosoqo, sega ni o Viti na tamata yadudua. Kena ibalebale na tamata yadudua me vakamalumalumutaki koya na mata ni Kalou na nona isoro ya. Taurawa, ko e donu vua na Kalou ko na sega ni cata. Io veibasai vata kei keda. Kedatou na lotu. Qo, ko da vakavulici tiko kina, qo e sega ni lotu. Qo na kena sagai me bulataki na vosa ni Kalou ki na nona matanitu. O keda na lotu, datou tu mai na soqosoqo lotu. Ni rai na lotu vinaka sara tu ga, lave tiko na ligamu. E, praise iko i valenilotu. Suka ga mai tuba, sista. O ratou ya, ratou vakacacani iko. I vei, sa vadre sara ga ligamu, cicivi ratou. Ya na loma ni lotu. E? O keda, na noda malumalumu ni sega ni cilavi na matada, sega ni cilavi na noda bula, baleta sara tiko ga ni da sega ni kila na ka e vosa kina iVolatabu. Na yalo, a yalo sa ramusu ka bibivoro ko ni na sega ni cata na Kalou. Kena ibalebale na noda isoro vua na Turaga na yalo malumalumu. Yalo malumalumu vakacava? Kua ga ni cakava na ka sa tukuna na Kalou mo kua ni cakava. Koya wale ga e rawarawa. Vakabauta matata, a? Okay. Me vaka na kena ivakarau da sa kila tiko na wase ni Volatabu, wase vakatolu, Veiyalayalati wase vakarua. Vakabauta matata mai vei keda. Noda imatai ni ulutaga, e tukuni tiko oqo e dua na bula, na bula ni dokadoka, se na vosa bibi, na kena ivosavosa rawarawa duadua ga, na noda sega ni bulataka o keda na bula dina ko dodonu meda bulataka, e dua na bula eda dau dokadoka kina ko vakalutudromutaki keda tiko. O, raica, au taura rawa, au taura tiko oqo vei keda, vakatautauvatataki na noda lotu. Na lotu o Viti sa lotu tu. Ia mai na loma ni lotu ya e tu ga na bula ni dokadoka. Ko na dokadoka oqo, o keda sa sega ni sotava kina na ka mai vua na Kalou da sega tiko ni kila. Eda lotu tiko, na dokadoka tiko, ia ni da vinakata na ka mai vua na Kalou qai sega ni saumi vei keda. Ia da tarogi keda tiko, a cava na leqa vei au niu lotu tiko, au muria tiko na vosa ni Kalou qai sega ni saumi tiko na noqu qaqa ni masu. Dua na ka levu e tiko oqo. Na dokadoka. Na dokadoka, meda na raica mada o keda na cava na vu ni dokadoka. Kena iyacoyaco, kena icavacava ni dua na bula ni dokadoka, ka da sega ni qarauna. Vakabauta matata, a? Okay. Dua na italanoa, Esiteri, wase 5, qo na italanoa kei Motekai. Right, vica na lesoni meda na veiwaseitaka i ke. Qo me vakacavari tiko na noda lesoni da taura tiko mai na macawa sa oti. Meda raica kina o keda na draki ni bula cava ko da malumalumu tiko kina. Esiteri wase e 5, e? Tekivu mai na tikina e 9, da raica mada, e? Ni sa qai lako yani ko Emani, ena siga koya sa marau ka reki na lomana. Ia ni sa raici Motekai ko Emani ena matamata ni koro ni tui, ni sa sega ni vakarokorokotaki koya, sa qai cudru sara vei Motekai ko koya. Right. E rua na iwasewase, rua na iyaloyalo sa na biuti ena matamuni. Rua na iyaloyalo kei na rua na iwasewase oqo, na tamata e qarava na Kalou ni bulataka na nona vosa, kei na tamata e sinai vua na ka na dokadoka qai vakadonui koya. Amani, o koya e dua na ituvatutu cecere ni dua na matanitu, o Motekai, o koya e qarava tiko na Kalou nei Eparama, Aisake kei Jekope, ko qarava tiko. Sa tau rawa? Na Kalou nei Motekai keda qarava tiko qo keda. Ko vakamacalataka tiko mai na macawa sa oti. O keda tu na iTaukei, e sega ni dua na Kalou, noda Kalou o keda. Meda tu mai vakaloutaka. Sa sega ni vakaloutaki na vanua, sa vakavanuataki na lotu. Na itovo ga ni noda na iTaukei, da sa mai vakaitovotaka tu kina na Kalou qo. Qai sega ni vakaitovo sara. Kena itovo noda na itovo na iTaukei, e? Au vakamacalataka tiko kina, kevaka e dua me kere varasa vei iko, cava mo ko cakava? Cava? Solia. Na cava na vuna iko solia kina? A? Ni dua na leqa e tiko, e? Ia oqori e sega ni tukuna na iVola Tabu. Vakarorogo vinaka na ka au via vakamacalataka vei keda. Oqori e sega ni tukuna na iVola Tabu. Oqori na noda itovo na iTaukei. A tau rawa? Koya na vuna ni da tiko qo da mai vakavulici tiko na vosa ni Kalou, me ko kua ni cakava, vakarorogo sara na ka au via tukuna. Me ko kua ni cakava ni tukuna vei iko na vosa ni Kalou. Me ko cakava me vaka na noda itovo sa tiko rawa e utoda. Sa tau rawa? Ke ko cakava ni tukuna na vosa ni Kalou, tiko ni sega ni tamata vinaka. Koya e duatani kina o keda na bula na noda na iTaukei. Sa tiko rawa ga e utoda na loloma. Ia sa biuta tu ga na Kalou. Koya na vuna, ke dua na wekamu me kerea na varasa, solia baleta na loloma sa lako mai utomu. Sega ni baleta na vosa ni Kalou. Baleta se bera ni ko kila na Kalou, sa tiko ga utomu na loloma ya. Sa tau rawa? Kena ibalebale, a noda bula e vakalou se sega? Ia kena ibalebale, sega ni ka ni lotu na vakalou ni bula tiko vei keda. Eda sucu vata mai. Sa veitalaraka tiko na lotu na gauna nikua. Sa tau rawa? Koya kau taura kina vakatautauvata, na italatala na gauna nikua, sa kau vei iratou na tala ni vunau lelevu. Keitou kana rourou. E ivakarau mai vei? Qori na ivakarau ni tamata vuku na gauna nikua. Lesu na iVola Tabu, ratou ga dravudravua, vala mada kei na luveniyadi, lesu vei ira. Ia na iVola Tabu ga, ka da vakalesui tiko kina. Sa tau rawa? Na ka e vosa kina na iVola Tabu vei keda na iTaukei, sa tu rawa ga vei keda. Ko na village bylaws qo, na itovo kece ga ni iTaukei. Noda itovo na iTaukei. Noda itovo na iTaukei, keda na vakavulici vakavinaka. E dua na vanua e malumalumu tiko kina na matanitu lako tiko qo. Na village bylaws qo, ratou sega tiko ni kila ni vakaivolatabu na ka ya, baleta na cava? Sa lawa makawa ga mai vei keda. Kena tuvatuva ni vakavinaka, na noda isulusulu, na noda ivakarau, na wasewase ni veimataqali, na wasewase ni qele, na ivalavala, na yaco, na kena maroroi na manumanu kece qori, qori vakaivolatabu ga, na nodra itovo na Isireli. Koya tiko qo vei kedatou na iTaukei. Kena raica vakavinaka na nodra itovo na Isireli, tiko sara ga qo vei keda na iTaukei. Tau rawa? Kevaka e dua na wase ni nomu momo, rai ni tasere tu, iko na lako na kauta mai, na kila ni nona wase, na kauta mai, mai musuka. Qai tukuna vei momo me mai sereka. Qori vaIsireli ga. Tau rawa? Na isulusulu, na ivakarau ni bula kece, e mataka lailai keda na qai vulica e dua na siga, da qai vulica na ka kecekece sara ga. Kevaka eda lako mai dua na vale, o lako mai, na lako loma ni vale, dabe, vakasavui na itukutuku, lesu tale qori itovo ga vaIsireli. E vakaivolatabu. Sa via yali na gauna nikua. Tau rawa? Na vuna kena yali qo. O sista tiko se na kadua, ko na wekamu dina vakadra, ni me kere varasa, iko sa sogota na katuba, sa cava? O sa sogota vua. Ni dua drau lotu vata, o na solia vua. A raica? Sa kaukauwa cake tiko mai na vakavuvuli ni lotu. Sa yali na ka dina. Koya na noda vakalesui tiko, ka noda lesoni tiko qo, e rua na itovo da vuru raica i ke. E dua na itovo koya, nei koya ko qarava na Kalou nei Eparama, Aisake, Jekope, ko me da vakavulici kina. E dua tale na itovo, na itovo ni tamata dokadoka, e represent-taka na lotu. Rawa? Na lotu kei na bulataki ni vosa ni Kalou rua na ka duidui. Qo meda na vakavulici kina na ka ni siga nikua. Rawa. Koya na vuna o keda na tamata kila na dina, keda sega ni laurai vakadua ni da kila tu e dua na dina. Oti o keda vunitaka taucoko, ya iVola Tabu ga. Taura ga vaqo. Dua na turaga kei dua na viavia turaga, tou na raica kilai rau. Ni rau vosa ga tu e dua na itutu. Rawa, ke rau via tu e dua na vanua, se dua na koro, se dua na yavusa, dua sa turaga rawa tu, dua viavia turaga, cava na kedrau irairai? Raica, ko turaga na vakawelewele tu ga. Ko viavia turaga na saga tu ga me nona itutu ya. Rawa, vaka kina gauna nikua, na itovo, nodra na tamata vakabauta qarava na Kalou kei ira na viavia vakabauta qarava na Kalou e duidui tu. O ratou na vakabauta na Kalou, ratou sa kila tu, ratou na vakawelewele. Rawa, Prince Charles, ni tu tale o koya se Prince William, keitou na kawa vakatui, ratou sa tui rawa tu ga. E levu ga na veilaivalataka tiko me ratou lai kawa vakatui, baleta ni ra vinakata na itutu ya. Rawa, e levu ra na tukuna ni nodra na matanitu ni Kalou. Ira na matanitu ni Kalou ra na wele tu ga. Rawa, na duidui tiko qo, ko meda vakavulici kina. Rawa. O ira sa kila tu na nodra matanitu ni Kalou era na wele. O ratou vakasaqara tiko, o ratou na veicavuaka tiko ga na ka mada. Keitou, neitou matanitu, keitou sa rawata matanitu, sa tukuna vei keitou na Kalou, sa vosa vei keitou na Kalou. Iratou vosa dina vei iratou, ratou na galu tu ga. Rawa. Prince Charles ni lako mai Viti, keitou kawa vakatui. Sega, na nodratou kawa vakatui, ratou kila ni nodratou ga. So ga na veilaivala iratou tiko, ratou vinaka tiko ga tutu ya. Rawa. Right, qo e rua na itovo. O Moatekai vata kei Amani, noda lesoni. E kau mai ni tu tale qo, o ratou na qarava na Kalou, kei ira na dokadoka, a cava kedrau icavacava? A sa kinoca ga ko Emani, ia ni sa yaco ki nona vale, sa talaki me keli vei ira na wekana kei Seresi na watina. Right. Ni o Amani, o koya e vakaitutu cecere tiko na matanitu qo. E? O koya, a nona inaki tu ni lomana, e bucina tu ni lomana o koya, dau ra lavelaveti koya kece tiko mai na tamata, ra lavelaveti koya na tamata. Ni raici Moatekai ga ni dabe tiko na matamata, sa ca sara ga na yalona. Raica? Cava e ca kina na yalona? O Moatekai e dabe tiko ga. Koya dabe tiko matamata. O koya e dabe tiko kei na dua na ivakarau, kei na dua na ivalavala ni kena qaravi na Kalou nei Eparama, Aisake, Jekope. Rawa. Lako mai o Amani dua na yasana, lako mai ni nona dokadoka, e sega ni kila o koya na cava e kila tiko o Moatekai. Rawa. Na ka qai cakava o Amani, qai lomacati koya, qai coqai koya. Baleta tiko na nona cata o koya na ka baleti Moatekai. Qo na kena vakamacala. A raica, raica, rogoca ka tukuna na iVola Tabu, ni sa qai lako yani ko Amani, Emani ena siga koya, ka sa marau ka reki na lomana, baleta na ka e kau mai vua na tui, nona vakalavelave tiko na tui. E? Ia ni sa raici Moatekai ko Emani ena matamata ni koro ni tui, ni sa sega ni vakarokorokotaki koya. Sa qai cudru sara vei Moatekai ko koya. A cava e cudru kina o Amani vei Moatekai? Raica, ena dokadoka. Na dokadoka kei na sega ni dokadoka tu vei Amani, sa mataboko kina o koya, sa butobuto, sa sega ni rawa ni kila rawa na cava o Moatekai. Na cava e kila o Moatekai. Me qai lai kila li na Kalou nei Moatekai, sa qai yawa sara, baleta o koya sa sinai na dokadoka. Sa vu ni nona tatawa o koya, ni vakarokorokotaki ra marautaki koya na tamata, o Moatekai qai sega ni vakarokorokotaki koya. Baleta ni o Moatekai e sega tu me vakarokorokotaka tale e dua, o keda tale ga qo. Rawa, o keda ke sa qarava na Kalou nei Eparama, Aisake, Jekope, se qarava na Kalou nei Moatekai, qarava tiko na Kalou nei Moatekai. Eda sega ni cuva tale vei dua. Raica na macawa kece qo, na macawa ni cava e caka tiko qo? Siga ni Mate. A lotu na siga cava? Lotu na siga ni mate. O cei e tukuna meda lotu na siga ni mate? Qori gona o Emani. Na levu ni dokadoka. O Moatekai e sega vakadua ni cuva kina. O koya e qarava tiko na Kalou, e na vuna ko tukuna kina o Paula me kakua ni lewai kemudou na cava? Siga, kakana, vula vou, na cava? Qori e iyaloyalo kece ga, na ka dina ga o cei? Ke ko sa qaravi Jisu, sa sega tale ni qarava na siga. Sa rawa. O koya, koya e vosa tiko kina qo na cakacaka ni duidui ni Emani vata kei Moatekai. Vakarogoca na lesoni qo, e? Io. A sa kinoca ga ko Emani, ia ni sa yaco ki nona vale, sa talaki me kacivi ira na wekana kei Seresi na watina. Right. A sa kinoca ga ko Emani. Na levu na nona cudru ni sega ni cuva vua o Moatekai, sa bucibutini na lomana. Qo na iyaloyalo ni tamata lotu kei na tamata e bulataka na vosa ni Kalou. Dou taura na kena duidui. Koya na vuna dou vakamacalataka tiko na lotu. Siga Tabu da veisulu vinaka, Moniti kei na Vakarauwai da valavala ca. Sa basoki vata tu ga, ya na lotu. Na kena bulataki na vosa ni Kalou, e dua tu ga na bula. Eda qai galu voli ga. Sa dau rawa. Right. Ya na vuna, sa sega ni cuva vua o Motekai, sa qai cava rogoca ka tukuna o Emani. A sa kinoca ga ko Emani. Ia ni sa yaco kina na nona vale. Sa yaco sara na nona vale. Sa talaki me kacivi ira na wekana kei Seresi na watina. Kacivi iratou kece mai na veiwekani. Dou lako kece mada mai, dou lako kece mada mai. Lako kece mai ira na veiwekani. Na cava na vuna era lako mai kina na veiwekani? Na ca sa tiko rawa e loma i Emani. Mai me vakadrodroya vei ira kece na veiwekani. Sa dau rawa, baleta ni sega ni tiko e lomana na Kalou nei Eparama me vaka na ka tiko e loma i Motekai. O Motekai o wele tiko ga. Sa rogoca. Qori sara ga na iyaloyalo vei keda na gauna nikua. Ni levu na ka ena takoso vei keda, da vakarau ga vakavinaka da dabe tiko ga. Da qarauna tiko na noda bula. Baleta tiko ni na yaco mai na veiyavalati qo. Na ka yaco vei Emani. Sega ni kila tiko o Emani na ka yaco. Ka da qo na lesoni me da tara na siga levu nikua. A sa tukuna vei ira ko Emani na nona totoka ena vuku ni nona iyau. Sa raica? Rogoca na ka tukuna o Emani. Rogoca na ka tukuna o Emani qo. A sa tukuna vei ira ko Emani na nona totoka ena vuku ni nona iyau. Na kena irairai, na veika tu vua, na levu ni ka tu vua, sa kacivi ira mai na veiwekani me mai tukuna vei ira. Rawa? Lomana, eratou sega tiko ni kila eratou na kacivi mai qo. Rua na iyaloyalo. Rawa? O koya mai tukuna vei ira na levu ni iyau, na levu na nona rokovi, na levu na nona dokai. Ia na vu ni vakasoqoni vata, o ira sega ni kila. E dua tani na vu ni vakasoqoni vata, e dua tani na ka e tukuni vei ira. Qori na iyaloyalo ni lotu na gauna nikua. Rawa? Right, rogoca sara na ka qai tukuna o koya. Kei na kena lewe vuqa na luvena, kei na ka kece ga sa vakalevulevui koya kina ko koya na tui, kei na nona toroi koya cake me uasivi vei ira na turaga kei ira na nona tamata na tui. O ira na tamata ni tui, o ira kece sa lolovira kece. Sa cecere dodonu o cei? Ena vuku ni nona iyau kei na veika kece tu vua. Ia lomana, e sega ni tiko kina na ka me tukuna tiko vei iratou na wekana. Sa raica? Rogoca. Sa kaya tale ga ko Emani, ko Esiteri tale ga na ranadi sa sega ni kaya me lako vata kei au na tui e dua tani tale me kana ena magiti sa cakava ko koya. Ko i au duadua ga. Sa kaya ko koya meu lako vata kaya na tui ena mataka tale ga. Mai na vale ni tui, dua tani na veitalanoa. Esiteri, rogoca ka sa tukuni, me cava? Sega tale ni dua na sureti na vakayakavi qo. A raica, o Esiteri ga na tui kei Emani. Rogoca, o Emani, na nona cecere kei na nona dokadoka, e sega ni kila o koya na ka sa yaco vua se na vanua sa tuberi koya tiko kina na dokadoka ya. Sa mai kacivi iratou na veiwekani, sa tukuna o koya vei iratou, sega tale ni dua e sureti na kakana oqo. Esiteri ga vata kei na tui kei au. Koya sa mai vakadewataka tiko vei ira oqo. Ia e dua na ka e sega tiko ni da kila tiko o keda, na cava e tiko e lomana koya e cata tiko. Dou rawa? Right, da na vakamuria na cava e yaco vata kei Motekai, koya e qarava tiko na Kalou nei Eparama, koya da lako tiko kina oqo. Na duidui ni veika e sasaga kina vu ni ca se na bula ni dokadoka ni lotu kei na bulataki ni vosa ni Kalou. E? Na lotu. Keda sa kila o keda na lotu, a cava e saga na lotu? A iyau ga me levu vei ira. Ya na vuna, a cava da lai lotu kina na veisoqosoqo lotu lelevu ko ra rawati ira tu qo? A? E rogorogo na irairai. Koya, koya na ka da lakova tiko. Ni gauna drau na veitalanoa kina kei dua, a neitou valenilotu, ni valenilotu levu, neitou italatala koya sa tini cake. Na o sara, a siki sara na o. A veitalanoa ni gauna qo. Veitalanoa ni lotu. A raica, sota ga vaqo, o neitou talatala, sega ni vakataki neitou talatala. Ya gona o Emani. Tu vua na iyau, tukuni koya tiko ga. Na lomana dau sega tiko ni kila. Vakasoqoni ira vata na veiwekani. O Motekai, o koya sega ni vosa, e galu voli ga. Dou rawa? Okei, o rau vakamuria mai na veitalanoa oqo, e? Ia sa ka wale vei au na ka kece ga oqo. Right. Ka kece oqo e yaco tu oqo, na iyau, kana vata kei na tui, e ka wale kece. Oqo na vanua sa veivakaraitaka tiko na koya na lomana, io? Niu sa raici Motekai na Jiu ni sa tiko ena matamata ni koro ni tui. E dua tama ni tatao levu. Dou rawa? Rogoca vakavinaka. O kemudrau na tiko vata na tamata lotu, o koya na tao tiko kina o iko. Mai lotu. Ke na tukuna sara vakacava a levu nodratou soqosoqo lotu na ka ratou rawata, na raici iko ga na tao tu ga vua o iko. Sa rawa? Baleta e dua tani na lotu, e dua tani koya e bulataka tiko na ka dina. Rau na lai vua ruarua, rau na vakavotukana ruarua. E lakolako na vakavotukana ga. Sa biuta koto mai na kena lesoni na Turaga. Sa tu rawa? Rogoca ga, sa kacivi ira na wekana, sa vakasara qo koya, sa tani dua kana vata na tui. Qo duadua ga. E mani ga. Cecere vata kei au, e mani duadua ga. Sa o koya ga ka kece. O leqa tu dua na ka, dua ga ka au leqataka tiko qo. O Motekai. A raica? A cava mada tiko lomana, a cava tiko loma i Motekai? Qo na taro meda na taroga. Dua na ka tiko lomana, io ko sa cecere. Sa tu vua na iyau, sa lai kana vata kei na tui. E dua na ka tiko ga i lomana. Motekai. Koya qo ka vakamacalataki tiko, e? Ni sa raici Motekai na Jiu ni sa tiko ena, ya sa ka wale vua na ka kece ga. Ni raici Motekai ga, sa vasekutukutu sara ga vua. Rawa? Right. Toso. Sa qai kaya vei koya ko Seresi na watina kei ira kece na wekana. Rogoca, ko ratou na wekana ga soqovi ira mai. O watina sara ga. Rogoca ka qai tukuna vua. Me caka mada e dua na kau me 50 na kiupiti na kena cecere. Ia ena mataka mo vosa vua na tui me vakalilici kina ko Motekai. Sa raica? Sa raica ka sa tukuni vei watina? Raica, cakava e dua na kau cecere. Qai lako vua na tui ga ka nona kana vata qori. Ni gauna ni veitalanoa ni gauna dou kana tiko kina, tukuna vua na tui. Au sa tao sara ga i lomaqu, ko dabe toka mai qatu mo matamata. Me vakalilici. Ia, na budibuti ni nodrau vakaveiwatini. O Motekai, dua tani na vanua e dabe tiko kina. Dou rawa. Koya sega ni vosa. Dou rawa. O koya e galu voli ga. Rogoca. Mo qai marau ni ko sa lako kaya na tui ki na magiti. A sa vinakata ko Emani na ka oqo, a sa kaya me vakaduri cake na kau. Sa duri. Cava e duri kina na vanua me vakalilici kina Motekai? Dokadoka. Dou rawa? Dokadoka, sa sega ni raica kina o koya na cava na tu mai liu. Ka na yaca, sa sega ni wilika rawa o koya. Ka ga sa lako mai vua sa vakayacora. Ya na dokadoka. Ya na bula ni dokadoka. Ya sara ga na lotu koya lako tiko na gauna oqo. Dou rawa? Na lotu na gauna nikua. Tucake gone italatala, tuvatuva ni yabaki 10 mai qo. Me dua na ka levu qo, dua na ka levu ya, dua na ka levu ya, dua na ka levu. Ya na dokadoka. Na iVola Tabu e tukuna ni sega ni dua se lesu mai na noda veimataka. Dou rawa, na lotu sa tuvatuva ni veimataka. Motekai e galu tiko ga. Baleta ni kila tiko o koya na Kalou qarava tiko. Dua na iyaloyalo, dua na lesoni, me vakavulici vei keda na ka ni siga nikua. Dou rawa, keda tou qarava tiko na Kalou nei Motekai. O keda i Viti meda na qarava mada na Kalou nei Motekai. Dou rawa, e tiko kena ivalavala, e tiko na kena ivakarau. Vakabauta matata, e? Right, rogoca na veitalanoa. Sa sega ni moce rawa na tui ena bogi koya. Right, dua tale na yasana. Vakaraica na sala dau cakacaka kina na Turaga. Dua na lesoni levu, vakamuria sara tu mai vakamalua na lesoni qo, ni na oti na lesoni qo, na rawa ni matata vei keda na ilakolako da lako tiko kina qo, e? Kena itovo, kena ivakarau ni nona lako tiko na Kalou qo, ko da qarava tiko, e? Right. Dua tale na yasana mai na vale ni tui, sa sega ni moce rawa na cava? Na tui ena bogi koya, bogi vata ratou veivosaki tiko na ratou o cei? O ratou o Amani kei ratou na matavuvale, sa lai vakaduri sara dua na kau levu me na kune kina o Motekai, ka kece sa vavarau. Dua na yasana. Dua tale na yasana, sa sega ni moce rawa na tui. Qo na gaunisala dau cakacaka kina na Kalou. Koya e vinakati kina tu ga vakadua. E vaka na Kalou me cakacaka. Motekai toka ga vakadua. Sa taurawa? Na Kalou ni Motekai ni ko qarava, iko toka ga vakadua. Toka ga vakadua. Bulataka lo tiko ga mo dinataka tiko ga. Dinata tiko ga na Kalou ni Motekai, muri tiko na nona vosa. Taurawa. Na veilaveti e nona na Kalou. Ke cakacaka se cava iko vinakata, wawa. Wawa na kena gauna. Ka ga mo cakava, waraka wale ga na gauna ni Kalou. Baleta ni gauna iko wawa toka kina qo, na Kalou sa cakacaka mai na veiyasana kece. Okei vei iko, tadola kece na kena gaunisala. Na gauna na saga kina o iko, o na daku rodu mai. Na oca wale ga. Na Kalou sa dau cakacaka rawa, qai vakarautaka vei iko na kena katuba, dola vei iko na katuba. Kevaka iko dau wawa. Ia ke wawa tiko ena vuku ni itovo ni vakarau ni Kalou nei Motekai. Ke o dabe wale toka o sega ni dua Kalou ni Motekai o qarava, matai o cala tu mada ga. Karua, oca ga na wawa. Taurawa, e veitalanoataki tiko qo na nona itovo na Turaga, kei na itovo ni tamata e sega ni qarava na Turaga. Sa raica? Sa sega ni moce, io. Sa kaya me kau tiko mai na ivola ni tukutuku ni veika sa caka, a sa wili vua na tui. Bogi kece ya, sega ni moce na tui. Sa qai kerea o koya na ivola kece koya e record-taki tu kina na veika kece dau caka na veigauna sa oti, kau mai, ei, dou kauta mada mai na ivola oqo. Au sa sega ni moce, e dua na ka sa vakauqeta tiko na lomaqu kei na yaloqu. Me mo dou mai veitalanoataka mada e dua na ka e raici, so na ka e tiko na ivola oqo, rau kila ni sega tiko ni se vakayacori. Me vakacavari sara. Sa na kadua, sa bucibucini me vakamatei o Motekai. Matamata, dabe toka o Motekai. Nona rumu na tui sa sega ni moce rawa. Dou kauta mada mai na ivola. Raica vakamalua na gaunisala dou cakacaka kina na turaga. Sa taura rawa, sa sega ni moce na tui, kau mada mai na ivola. Na ivola ni cava, toso? A sa kune ni sa volai kina ni sa tukuni Pikicani kei Teresi ko Motekai, e le rua vei iratou na nona mata na tui. Ko na nona sega ni moce oqo, vica na yabaki e muri, o Motekai me vakabula na tui ni rua na turaga. Ko rau oqo. O Pikicani kei Teresi rau veibucibucini me rau vakamatei na tui. Motekai qai rogoca, qai vakadewataka na kena itukutuku, yaco vua na tui, rau qai vesu rau na lala oqo. A vu ni nodrau vesu na ivakabulai ni tui o Motekai. Sa raica rawa. Ko na nona vakabula na tui, volai ga na kena ivola, sega ni dua na ka e caka tu vei Motekai. Taura rawa. Sa bucibucini me rau vakamatei Motekai, sa qai cakacaka na Kalou, sa qai lai kau mai na ivola, sa qai raici tiko na ka kece oqo. Raica? E rau a dau vakatawana na katuba ko i rau ka segata me rau vakamatei Easuerosi na tui. Ko na tui ya, ko sega ni moce rawa tiko. Oqo vica na yabaki sa oti yani. Taura rawa. Vica na yabaki sa oti, ko na ka sa qai bucini tiko, sa sega ni moce na tui, sa oti vica na yabaki, sa qai kauta tale mada mai na ivola. Na ivola oqo a cava soti ma tukuni tiko kina, io? A sa taroga na tui, a vakarokoroko cava kei na ka vakaturaga cava sa caka vei Motekai ena vuku ni ka oqo? Rogoca. E Amani, rabo tiko tale nodratou nona vale. Nomuni vale, vakasoqoni ira na veiwekani. Au sa tui ga, au sega ni vata kei au. Na iyau sa tu qo, ka kece qo sa vakasoqoni ira, sa tukuna tiko vei ira na nomuni vale. Taura rawa. Lomana e sega ni tukuna tiko vei iratou. Ni galu ga tu na koya, dua ga na ka au leqataka tiko. Na cava? Au caka ga tamata ni dabe tiko na katuba ya. E dua na ca tiko lomana. Sega ni rawa kina. Tukuna tiko ga. Rairai vei dina na cakacaka qori. Baleta tu vei na kaukauwa. Sega ni kila tiko na tui na ka sa bucibucini kina o Amani. Taura rawa, na levu ni nona dokadoka. Rogoca, a vakarokoroko cava kei na ka vakaturaga cava sa bau caka vei Motekai ena vuku ni ka oqo? Na nona mai vakabulai au, me vaka na ka taroga tiko na tui. Sa qai kaya ko iratou na tamata eratou sa dau qarava na tui, sa sega na ka e caka vua, sega ni dua na ka e caka ni vakavinavinakataki na ka e caka vei kemuni. Right. Sa rairai e rua na iyaloyalo dau cakacaka kina na Kalou kei na vanua e cakacaka kina na tamata dokadoka. Right. Sa rairai rawa. Okay. A sa taroga na tui, ko cei sa tiko mai na rara? Ia sa qai curu mai ko Emani ki na rara ni vale ni tui e sau, me kaya vua na tui me lili ko Motekai ena kau sa vakarautaka vua ko koya. Right. Na cava sa bau caka vei Motekai? Taroga ratou na dauniqaravi. Sega, kemuni na tui, e sega ni dua na ka sa caka vua me ivakavinavinaka, sega ni dolei ni ka cakava vei kemuni. Donu na nodratou veitalanoa tiko ya, curu mai katuba o Motekai, o Emani. Curu mai o Emani ki na nona ituvatuva, nona plan o koya me mai tukuna vua na tui. Kemuni na tui, na tamata au cata, au sa sega ni tarova rawa tiko noqu curu raici koya, sa caka tu e dua na ka me vakalili kina. Qo na plan ni Emani na nona curu mai. Ia na nona curu mai o koya, sa tiko na nodratou ituvatuva na tui kei iratou na dauniveiqaravi. Taura rawa. Right. Rogoca na ka e tuvana o koya vata kei na ka sa lako mai. Ena kau sa vakarautaki tu ki vua. Rogoca. Sa kaya vua ko ira era sa dau qarava na tui, sa tu saka ko Emani mai na rara. O Emani ga sa tu qo. Ia o Emani e lako mai dua tale na inaki. Taura rawa. O Emani ga tiko qo. Right, rogoca sara. A sa kaya na tui, me curu mada mai ko koya. Me curu mada mai ko koya. Me lako mada mai. Tou mai veitalanoa mada. O Emani e dua tale tu mai na nona plan. Taura rawa. O koya e sega ni kila rawa o koya na plan ni Kalou. Vata na dokadoka e tu vua. E? Okay, sa kacivi me curu yani, io. A sa curu mai ko Emani, a sa taroga vua ko koya na tui. Taro vua na tui, tarogi Emani. Rogoca sara. A cava na ka me sa caka vua na tamata sa vinakata ko koya na tui me vakarokorokotaki? Emani, ke dua na tamata me dau vakarokorokotaki, na cava mada me caka vua? Qo na taro ni tui vei Emani. Taura rawa. Ia Emani, dua tale tiko na ka tu na vakasama. Taura rawa. Right. Cava qai tukuna o koya? A sa nanuma e lomana ko Emani, sa vinakati cei li ko koya na tui me vakarokorokotaki? Ko i au ga. Ia. Au ga. Sega tani rua. Ia lomana. Se bera ni tukuna. Emani, a cava mada me dau caka vei ira ko era dau vakabula na ka cecere vaqo? Ko sega tani dua. So i au ga. Right. Sa bucina o koya e lomana na ka me caka. Cava sa tukuna o koya? A sa kaya vua na tui ko Emani, me kau mada mai vua na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki. Kau mada mai vua, qo sa tukuna tiko o Emani na ka e tiko lomana. E? Qo sa nanuma tiko, sa o koya sara tiko ga qo. Sa me caka vua, e? Koya qo, e? Toso? Na isulu sa dau sulumaka na tui, kei na ose sa dau vodoka na tui, kei na sala vakatui sa toka e uluna. Sa kila tiko o koya, ka ga na caka vei cei? Caka sara ga vua, ya, yaloluluku sara ga. Taura rawa, na lotu dokadoka ni ka kece ga cecere era veilaveti kina. Taura rawa, o Motekai, na vanua e dabe tiko kina e galu tiko ga. Ia e represent-taki iko sara ga. Taura rawa, galu ga. Galu ga. Taura rawa, na veilaveti kei na plan e nona na Kalou baleta na nomu bula. Na vuna qo, na Kalou e sega ni buli iko ga e biuti iko. A dokadoka ga ena biuti iko kina na Kalou. Ke o dabe tiko e matana, qo na tuvatuva na caka vei iko. Taura rawa? Right, qo sa, rogoca ka tukuna o Emani. Vitai. Na sulu cecere duadua kemuni saka na tui. Vakadarami vua, e, sa nanuma tiko o koya. A calata mai na lewe ni veitalanoa. Na ose rairai vinaka duadua ko sa plan rawa tiko ni na lako i loma ni tauni. Vei ira kece ko na cava? Baleta o koya sa tukuna rawa tiko vei ira, au ga au cecere tiko. Sa kila o koya, fulfill kena ka dau plan taka tu. Mate dina ga o Motekai. Ia na nona tuvatuva. A raica, kei na ose, kei na isala vakatui, ka kece ga cecere. Io. Ia me soli na isulu oqo kei na ose vua e dua sa uasivi vei ira na nona tamata vakaturaga na tui, me ra vakaisulutaka kina na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki. Right. Ka kece qo me soli vua na tamata me vakarokorokotaki, e? Io. Kauti koya voli ena salatu ni koro ni sa vodo tiko ena ose. Io. Kacivaka tiko e matana, ena caka vaka oqo vua na tamata sa vinakata na tui me vakarokorokotaki. Ena ka kece nanuma tiko o koya ni cava? Rogoca. Keda sa qai mai qarava qo na Kalou nei Motekai. Vakasamataka mada na levu ni ka iko dau nanuma ni na caka vei iko na Kalou nomu lotu tu. Vakasamataka. Na nomu lotu tu, na levu ni ka iko nanuma tu ni na caka vei iko. E, sa vakavinavinakataka dina na Turaga, au sa raica tiko na talatala sa tu tiko dua noqu vale. Dua noqu lori. Au na lako i valagi, dua na ilavo. A raica, qori sara ga plan nei Motekai, nei Emani. Taura rawa, ia o Motekai dua na yasana e cava? Galu ga, relax tu ga. A taura rawa, dua na lesoni levu. Vakabauta ni veivosa kina vei keda na Turaga. E? Vakabauta matata vei keda, a? Galu ga. Galu ga, baleta na gauna iko galu tiko kina qori. Sa tiko, rogoca. Kila ni dau cakacaka na Turaga, ko sega ni cakacaka vei iko. Na ka baleti iko, cakacaka mai kina vei ira na tamata. Ya na cakacaka ni Kalou qo. Na gauna dau vakarautaka kina vei iko na ka, o koya na lai cakacaka mai vei ira na tamata. Dau dola ga vei iko na kena katuba. Ena vakayagataki ira na tamata. Na ka wale ga mo cakava iko, galu ga. Galu ga, qarava tiko na Kalou nei Motekai. Koya ga, ka rawarawa. O ratou koya sa kila vinaka sara tu ga na cava iko vinakata, ni ko luvena. Se cava? O ira na luvena e dau cava? Ko da veiwaseitaka tiko dua na siga. Ko iko lako vua na tamamu ni sa veisara yaloyalo, iko na samaka kece ga, katuba vinaka, katuba cava, cava vinaka tale. Nomu sasaga iko me vinaka e mata i tamamu. Sasamaki ka kece. Sa na kila sara tiko tamamu, mada ga vayana. Na luvequ baci vei dua na vanua e lako kina. E? O koya raica wale tiko na veivukevuke, sa na kila tu o koya. Koya ni qo tamata vakayalo. Se bera mada na kerekere, sa kila rawa tu o koya. Dabe ga me vakataki Motekai. Wawa, ko na kila cakacaka. Taura rawa. E Samu qori era tiko kina o ratou na Emani lelevu. Ratou vuli ga e Samu. Taura rawa, ra na veivakaliligi iko sara. Oa. Ko na vosa. E, ni gauna ga via vosa kina. Sa sega ni macala. Cava na qai yaco vei keda, a? Io, Paratiti Taro. Dua na taro, e? Na kena muri, e? Right. Raica. Da na rogoca vakavinaka, sega ni lesoni qo vakarautaka, na lesoni qo sa qai lako wale ga mai vei au na nikua ga. Meu taura na lesoni qo, e? E tiko na lesoni ko dodonu me noda, o kila ko tukuna kina ni dau vaqo, na Kalou dau veivosa vei keda. Rawa? Baleta e sega ni lesoni au vakarautaka tu, baleta au a vakarautaka tu dua na lesoni. Vakaraitaka ga vei au, volai ga au biuta tu. Nikua me vakarautaki na lesoni, qai takoso tale mai na lesoni qo. Na lesoni kei Emani. A lewe ni veitalanoa mada ga qo sega ni wilika. O sa qai wilika kece tiko qo. E sega ni vakarautaki. E vakaraitaki ga na kena lewena na qai vakatakila ga na turaga. Me vaka na taro ni Brother City, e? Brother City. Na ka ra tukuna na koro, e? Rogoca. E rua na iwasewase da lako tiko kina qo, vaka sara ga Emani vata kei Motekai, e? Na ka vakayalo e sega ni dua e lewai. Varogoca na vakaiwase vei keda. Ni da bula e dua na koro, ke tukuna o ira vakoro, o ira vakoro. Soli ni vanua, da soli ni vanua. Na ka kece ga e caka da vukea, baleta qori tarai cake na noda vanua. Ni sa yaco mai na bula ni qaravi Kalou, e tabu ni dua tale e dusi iko, baleta iko na veilewai ga oti kina vua na Kalou. Taura rawa, ko na vanua qo sa qai mai vorolaki mada vei keda e Viti. Baleta na lotu sa curu ena koro, sa lai yaco sara qo me sega ni gunu ga tu ni vanua, gunu talatala. Qo ko sa curu tiko na vatagedegede qo keda. Taura rawa, io na italatala ya dau tata ni buka tu beka mai na nona koro. Qo me da veivosaki kina vakadodonu, qai na nona itutu vakatalatala, itutu mada vakatalatala, sega ni dua me gunu. Vaqara ga yalo kana marijuana, vuki tiko vei korokoro, me tukuna vei iratou. Ia ratou a kana marijuana, sa qai ia ga vale o kana marijuana. Sa qai ia tiko ko na gunu yaqona. Ko na gunu, ko na yaqona dodonu me gunu vua tui ni vanua. Taura rawa, na vanua e tu na kena lawa. Gunu vua tui ni vanua kina na nona matanivanua, deni. Na gauna nikua sa sega ni gunu tiko tui ni vanua, sa gunu tale tiko talatala. O talatala mada dau tata ni buka tu mai na nona yasana. Taura rawa, baleta na vanua, laiva ga na vanua me cici. Na lotu vaqarai ga na yalo lesu vua na Kalou, matanitu cici ga, dui cici ga na tabana. Gauna ratou na veibasoko vata kina ka ga ratou i Viti qo. Baleta ratou duidui lawa, tu na lawa, na lotu tiko na lawa, matanitu tu na lawa, vanua tu na lawa. Sa keitou sa qai saga keitou ko na three legged stool. Keitou vakaduavatataka na rara musumusu ga ni stool qori. Tou na sega ni semata rawa vata rawa. Taura rawa, tou na oca ga, oca ga semata, semata sara qo ka voro sara qo. Semata sara qo ka musu sara qo. Na ka ka musumusu tu ga vua me lesu mai na turaga. Taura rawa. Na ka kece e lavaka na vanua, vukea, baleta e tarai cake na bula, baleta iko volai na vanua. Ni sa yaco ga na ka vakayalo, vosa vakadodonu vei tui ni vanua. Qo na ka vakayalo, noqu digidigi au qarava na Kalou vakayalo. Secular state e keda e Viti. Taura rawa, na secular state e soli tu vei keda e Viti qo e donu sara tu ga na mata ni Kalou. Rogoca vakavinaka da na veivakavulici kina. Baleta na levu na tamata ra tukuna tiko ira me Christian state o cei? Sega ni Christian state na vanua. Christian ga na tamata. Taura na kena duidui, tamata me lotu vaKarisito, me bulataka na nona vosa, koya sara ga e caka tiko vei keda. Taura rawa, na matata, lesu tale vei Amani, e? Right. Rogoca na ka sa yaco tiko vua, io. Sa qai kaya vei Amani na tui, mo kusarawa. Rogoca, qo, rogoca, mo kusarawa. Mo kauta na isulu kei na ose, me vaka na nomu vosa, ka kitaka vakakina vei Motekai na Jiu. Koya sara ga cata o koya. Koya sara ga cata o koya. Sa laveti koya tale na Kalou. A taura rawa. Qo sara ga Kalou ga ni Motekai tou qarava tiko qo. Koya sara ga dau ratou na buturaki iko. O ratou na vakacacani iko. O ratou na mai cuva tale vei iko. Ke o dabe tiko ga ena mata ni Kalou. Vinaka. Sa qai kaya vei Amani na tui, mo kusarawa. Vakusakusa, vakusakusa, sa nanuma sara tiko o koya qo sa raici au kece na tamata. E? Mo kauta na isulu kei na ose, me vaka na nomu vosa, ka kitaka vakakina vei koya sara ga cata o koya. Sa qai caka tale vua. Ke o qai vakasamataka, cati Motekai tu mada ga. A ka kece ga tukuna, kila na ka kece qo me caka, a qo ka ga tukuna o Emani. Sega ni tukuna tui. Emani, a cava mada me caka vei ira ko ra dau caka vinaka? Vaisulu vinaka ni tui, va ose, tui tiko loma ni tauni, qai tui tiko qo na ka dodonu me caka. A ka kece ga bucini tiko lomana o cei? Emani. A ka kece ga bucini lomana Emani, sa caka tale vei Motekai, koya sara ga dau cata o koya. A taura rawa? Right. Ko koya sa dau tiko mai na matamata ni koro ni tui, me kakua ni yali e dua na ka kece ko sa cavuta. Ia. A ka kece kece sara iko tukuna qori, cakava vua. Kena sega. Na qai raica vaka na cava kevaka e sega. Io, ko na tumi na plan. E? Okay. Sa qai kauta na isulu kei na ose ko Emani. Io. Ka vakaisulutaki Motekai. Raica mada. A isulu kei na ose e kauta o koya vei cei? O cei e vakaisulutaki Motekai? Io, Motekai a cava cakava o koya? Vadabe toka ga, relax tu, galu tu ga. Sa caka kece vua, cakacaka kece. Taura rawa? E? Ka kauti koya voli ena salatu ni koro. Io. Ni sa vodo lako ena ose, a sa kacivaka ena matana. Ena caka vaka oqo vua na tamata sa vinakata na. Emani qai kacivaka tiko ya. Qo, O ira sa dau vakacaka vinaka vua na tui. Io, koya ga tukuna tiko ni caka vinaka vua na tui. Rawa. O koya tukuna tiko ni caka vinaka vua na tui. Rai tale ira lewe ni tauni ya, sa veisau tale. Masini laurai tu o Motekai, sa dabe tale tu dua na dela ni wase ni tui. Qo, ko dodonu me caka vua, ko dau caka vinaka vua na tui. Ia na taro tu lewe ni vuvale vata kei, io kemuni. O koko. Ia na taro tu taro tale matavuvale vata kei iratou na tui tauni, e? Au ga, au stay vata kei na tui keitou kana, au sa levu ni au sa cecere, sa tu ni ko sa tete na kena tanoa. E? Tu sa tu ni cake tale no kei Emani. Ratou qai rai ratou sa tu tale na wase Emani. Qo me caka vua ko dau laveta na tui. Io iko. Sa cala, sa tara tale o Motekai. Lomana sega ni cegu. E tiko ga na lomana, e? Io. A sa lako tale mai na matamata ni koro ko Motekai. A sa lako vakusakusa ki na nona vale ko Emani. A sa tagilako, a sa soli tutu. Tutu vi solo sara ga mai. Levu ni nona madua ni dau laveti koya. Kei koya ko dau galu tu ga qai laveti. Dau rawa. O keda dau sa qarava tiko na Kalou nei Motekai, e? Galu, waraka na kena gauna. Ka laveti tiko na turaga, galu ga. Rogoca. Na Iperiu vaqo ratou na turaga. A cava na keimami sau? Na turaga qai vaqo, e. Tamata kece na cakacaka ena saumi ga. Saumi kece. Ka rogoca? Qo sega ni lotu. O iko qarava na Kalou. E dua na ka e misitaka tiko na tamata taucoko, na gauna iko qarava kina na Kalou iko na saumi. Yadra vuravura qo vakauasivi na bula sa bera mai. Iko bulataka na ka bibi duadua na kena bulataki na vosa ni Kalou. Sa taurawa? O koya e duadua e misitaka tiko na tamata lotu vakataki Emani. O ratou sa laveti ratou tiko ga, laveti ratou tiko ga. Sa veisau. Sa tui tale mai o Motekai. A tui tale mai ratou dau laveti ratou. Motekai galu tiko ga, e? Lako koya, tutuvi solo sara ga i vale. Levu ni nona madua. Baleta o koya sa tukuni koya tiko ga, sa veisau tale, e? Io. A sa tukuna ko Emani vei Seresi na watina, io, ira kece ga na wekana, na ka kece sa yaco vua. Right, sa qai tukuna tale sa vei iratou na matavuvale, ka kece yaco vua, io. Era sa qai kaya vua ko iratou na nona tamata vuku kei Seresi na watina. Rogoca, kena isau mai vei iratou, kena isau mai vei iratou na nona matavuvale. Kevaka e kawa ni Jiu ko Motekai. Kevaka e kawa ni Jiu, ke Jiu dina ko Motekai. Rogoca. Ko sa qai vakatekivu mabale e matana. Ia. Sa raica? Ke Kalou dina ni Eparama ko qarava, ena bale matamu na tamata. Baleta qo sega ni veisau. Taurawa, ena yaco ga me druka. Rogoca. A sa tukuna ko Emani vei Seresi, a watina kei ira kece ga na wekana, a sa cuva. Era sa qai kaya vua ko iratou na nona tamata vuku, e? Kei Seresi na watina, wili kina watina, kevaka e kawa ni Jiu ko Motekai, ko sa qai vakatekivu mo bale e matana, sa tekivu sara ga qori na downfall. Sa tekivu sara ga qori, e? Ko na sega ni gumatua vua, ko na bale vakaidina ga e matana. Sa na bale ga. Sa taurawa? Sa taurawa na lotu kei na nomu bulataka na vosa ni Kalou? Sa taurawa na kena icavacava e rua sa via vosa kina na Kalou vei iko? Galu ga. Sa taurawa? Right. Ia ni ratou sa veivosaki tiko kaya, sa lako mai ko ira na nona mata na tui, a ra sa mai vakaciritaki Emani yani ki na magiti sa vakarautaka ko Esiteri. Esiteri, ko na luve ni Jiu ko sa lai vakawatina tiko na tui, sa kila tiko koya ni o Emani sa via vakamatei ira tiko na kawa ni Jiu, e? Right, sa sureti kina qo o Emani, rogoca. Sa qai kaya vua na tui ko Apona, e dua vei iratou na nona mata na tui, raica tale ga, sa tu mai na vale i Emani na kau sa 50 na kiupiti na kena cecere. Sa cakava ko Emani me lili kina ko Motekai. O koya ka tukutuku vinaka ena vukuna na tui. A sa kaya na tui, vakalilici koya kina. Mate. Ya kena icavacava. Icavacava dau veivala vata kei ka lili ga. A taurawa, kena ibalebale na ivalu e lako tiko qo ni cei? A? Qo e veivakatakila vei iko na Kalou na ivalu qo e nona ni muri, ni vakabulai iko. Taurawa. Ke sa maroroi iko na Kalou na ivalu qo e nona. Rogoca ka tukuna na tui, dou vali qo kina. Na ka ni veivakunati au e cakava tu. Amani e cakava tu, e cakava o koya me kei cei? Ke cava ke yaco tale qo? Rogoca ka tukuna na tui, dou beci koya kina. Dou vakarubeci koya kina. Taurawa, io. Sa vakalilici Emani ena kau sa cakava ko koya me lili kina ko Motekai. Sa qai malumu na curu ni tui. Ia. Ni sa na yaco vei kemu meca na lewa ni Kalou, na qai oti na cudru ni Kalou. Taurawa. Ia, e dua na lesoni levu vei keda. Rogoca, au kila ni via vosa na Kalou vei kemuni e soqo. Taurawa. Kena ibalebale, na ka ga e veivosa kina na Turaga, wawa, wawa wale. Wawa na gone turaga, e? Okay. Qo, vakadonui iko. Tamata lotu. E? Right, na noda tu vakadonui keda. Right. Right, qo na italanoa rogo levu mai na nona lako mai o Jisu, e? Io. But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Qo e vakurici kina na lesoni na macawa sa oti. Rogoca, na ka levu duadua vei keda da sega tiko ni kila na lotu. O ira na Isireli, ko ra tiko qo mai Isireli, na vanua o Isireli, era sa cemureki laivi, sa sega ni nodra na matanitu ni Kalou. Sa sega ni nodra. Qo, but the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. Kau laivi ni kea. E, kau laivi ni veisau. Rogoca, there shall be weeping and gnashing of teeth. Sa tu rawa, ke mava na vakasevuravura bati i eli, sa na baleti ira na Isireli. Baleta ratou sa rui levu vei iratou na dokadoka. Tou rawa, ni a lako mai na Kalou nei Motekai me mai kauti iratou, ratou ni vakarubeci koya tale na kau. Tou rawa, keda sa baci marautaka tiko na rubi nei Jisu na kau. Tou rawa, cava rubi kina o Jisu? Levu na dokadoka. E? A noda dokadoka o keda. Vakabauta matata. Rogoca qo, qai mai vosa tiko ni ke dua sara ga na Jiu. Sa kila qo ni ira na Jiu sa ra biliraki laivi, sa sega nodra na matanitu ni Kalou. Rogoca. Dua na gauna lekaleka e vakarautaki tiko qo. Me sega ni nodra na matanitu, koya ko datou mai kalougata kina o kedatou. Ena lesu tale na Kalou. Mai vakacavari tiko na nodatou lesoni na macawa sa oti, me vuru vakacavari qo vei keda. Io. That I have great heaviness and continual sorrow in my O Paula qo, o Paula. Ni o koya sa mai kilai Jisu, sa lai papitaiso sara. Ni mosi tiko na utana o koya baleti ira na Jiu ni ra sa ceburaki laivi. Baleta nodra sega ni vakabauta. Io. For I could wish that myself were cursed from Christ for my brethren, my kinsmen according to the flesh. O ira na wekaqu tiko vakayago, o ratou mai vakarubeci Jisu ni ratou sega ni vakabauta ni nodratou Kalou. Sa mosi sara e utoqu. A tou rawa? Okay. Who the Israelites, to whom pertaineth the adoption, and the glory, and the covenants, and giving of the law, and the service of God, and the promises. Era sa luve i Isireli, semicolon, sa nodra tale ga na vakabau me ra gone, kei na iukuuku, kei na veiyalayalati, kei na soli vunau, kei na ivalavala ni soro vua na Kalou, kei na vosa ni yalayala, nodra kece na Isireli. Tou rawa. Sa qai bibi tiko na yalo i Paula, baleta o ira ka dodonu me nodra kece na ka tukuni qo, na yalayala, na ka kece na vinaka, sa sega ni nodra. Baleta era sa sega ni vakabauta, sa rui levu vei ira na dokadoka, era sega ni veivakabauti Jisu. Na taro, sa biuti ira o Jisu, me sa qai o Jisu me lako vaqarai cei? Oqo sa vaqarai keda sara tiko ga kina na gauna oqo. Tou rawa. Sa sega sara tiko ga vei keda oqo. Rogoca oqo na vuna. Io? Sa nodra ko ira na qase, a sa tubu mai vei ira na Karisito me vaka na yagona. O koya sa lewa na ka kece ga, na Kalou sa vakarokorokotaki ka tawamudu. Emeni. Ia sa sega ni vaka, sa sega ni yaco na vosa ni Kalou. Ni ra sa sega ni Isireli kina ko ira kece mai vei ira na Isireli. Ia. Tou rawa, keda veiwaseitaka tiko mai. O ira kece na Isireli qori, sega ni ira na Isireli dina, e? Io. Era sa sega tale ga ni luvena ko ira kece ga na kawa i Eparama. O ira kece ga kawa ni Eparama, era sega ni luvena dina. Io. Ia na kawa i Aisake ga ena vakatokai me nomu kawa. Sa kena ibalebale oqo, o ira na luvena vakayago, era na sega ni luve ni Kalou. Ia. O ira na Isireli tiko, era sega ni luve ni Kalou. Tou rawa, o ira ka luve ni yalayala mai vei Eparama. Io, koya e dua na kawa, koya e lako mai vei Eparama, se dua na seed, e seed se levu. Ratou na 12 na luve i Jekope, Rupeni, Livai, o Juta, Penijamini, o rau kece qo na seed koya levu. E sega ni, qori na yalayala mai vei Aisake. Ia sega ni o koya qori koya vosa kina na Turaga kina yalayala. Na yalayala ko tukuni tiko i keri, o ira na luvena vakayago, era sega ni luve ni Kalou. Ia na luve ni yalayala ga era sa vakabau me kawa, sega ni veikawa, veikawa e levu, a kawa e dua ga. Seed e levu, tou 12. Vosa ni yalayala, sega ni nodratou kina bula tawamudu, se ratou na Isireli dina. Na Isireli dina, koya ga e lako mai vua e dua na kawa. Ya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa tou rawa. Koya ga qo, ko ra vakatokai me na cava? Right. Right qo. Tou lako mada na yalo, e? Io. O kemudou na veiwekani, au sa gadreva ena vu ni yaloqu, au sa masu tale ga vua na Kalou ena vukudra na Isireli me ra bula. Masu ni Paula. A raica, Masu nei Paula, me ra vakataki Motekai wale ga. A raica? Ke ra vakataki Motekai me ra bula. O kedatou sa vakataki Motekai sara tu ga qo. Ia kua ni datou vakataki Emani tale. Tou rawa. Ke sa vakataki Motekai, ia masu nei Paula me ra bula, io. Niu sa tukuni ira ni ra sa lomakatakata vua na Kalou, ia era sa sega ni yalomatua. Sa raica? Era sa cava? Sa lomakatakata vua na Kalou. For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. Sa raica? Era guta tu me ra qarava na Kalou. Na nodra matua, kei na nodra yalomatua, e sega. Tou rawa? E? Vakabauta matata, io? Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou, a ra sa qara me dua na veivakadonui vakataki ira. Koya qori koya caka tu na lotu, Emani. Tou rawa? Emani, na nona dodonu ga o koya, na nona vakadonui koya qo, na laveti koya qo, koya qo. Koya tukuni tiko qo. For they being ignorant of God's righteousness. O kedatou qo tou sa mai dabe ki na lawa kei na dodonu ni Kalou, galu musu. Tou rawa? Okay, and going about to establish their own, e koya caka tiko Emani na lotu. Tou rawa? Na righteousness e nona na Kalou, se na rights e nona na Kalou. Kua ni laveta tale mai so na rights, de na coqa na rights sa nona na Kalou. Koya cakava tu na lotu. Koya dou na vakaliliga kina. Tou rawa? Koya na vuna na rights e lako tiko qo, era sa vakaduria tiko na cava? Na kau me ra vakaliliga kina. Tou rawa? O iko sa tiko na rights ni Kalou, galu ga. Ena liuliu mada qo era via kauta cake tiko e dua na rights e nodra ga. Tou rawa? Okay. A ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vua na Kalou. Ia kevaka sa musuki laivi eso na tamana, ia ko iko. O iko, keda, io? Na tama ni olive ni veikau, sa mai sema vata kei ira, mo bula vata kei ira ena vu ni olive sa uru. Right. Aisea, ko tou a raici na lesoni vakaoti kina, na lesoni macawa sa oti. E? O mai tekivu tiko na lesoni macawa qo, me mai vakavari kina e dua na lesoni baleta tiko na nona vosa na Turaga. O iko dabe toka i tuba qo se o Motekai. Tou rawa? Right, qo na iyaloyalo o keda, keda na kai matanitu tani qo. O keda na kai matanitu tani, da sega ni wili ki na matanitu ni Kalou. A tou rawa? Jisu sa qai tukuna o koya, me vaka na gone ni matanitu ra na ceburaki i tuba, ke me vaka na gone ni loma ni vale, ratou sa na ceburaki i tuba, me ratou dokadoka. Ni ko galu tiko ga mai tuba, o sa na kau mai loma. Na veisau qo, ko e dodonu me na yaco vei keda. Koya na vuna mo dou sa papitaiso kina qo, dou sa kau tiko qo vei Jisu. Dou sa lai biu ki na nona loma ni bai. Vata kemudou a galu voli ga. Ko ratou a gone ni loma ni vale, ratou na Jiu, ratou sa biu i tuba, baleta ratou dokadoka me vakataki Emani. Sa veisau tiko o Emani vata kei Motekai. Galu tu ga o Motekai, me vakataki keda sa tiko i tuba, sa kau mai loma. E? Aisea, keda kawa ni koli. Vakatukuna kina o Jisu, o kemudou na kawa ni, sa sega ni soli vei kemudou na kedratou madrai na gone ni loma ni bai, loma ni vale. Kedatou koli, kedatou tu ga i tuba. E? Ia vakasamataka, tou sa mai dabe sara ga loma ni teveli, dela ni teveli. Tou rawa? Keda sa papitaiso ena yaca i Jisu, da sa biu ki na nona matanitu. Io, o Jisu na nodratou dokadoka ratou lewe ni matanitu, o koya sa biuti ratou i tuba na nodratou dokadoka, o kemudou sa vakacuru mai loma qo. Ni sa curu mai loma, galu ga. Me vakataki Motekai. Sa tou rawa? Galu. Ni o kedatou na koli, datou tu mai tuba, na loloma nei Jisu qai basuraka na katuba, dolava na katuba, vakacurumi ki loma, sa lai vakadaberi sara na teveli kana vakatui. Tou rawa? Tiko na kena itovo, tiko na kena ivakarau, veiwekani vinaka na itovo ni taukei ni da tiko na loma ni vale. Na galu voli ga. Tou rawa? Oti ya, sa dede ga vakalailai, sa viavia levu tale. Ke sa dede ga vakalailai, sa viavia levu tale, a cava tale na caka vua? Ke sa biuti rawa na nona tamata i tuba, sa rawarawa sara vei iko mo biuti iko i tuba. Tou rawa? Koya, koya vosa tiko kina o Paula. E? Io? Ia kevaka sa musuki laivi eso na tabana, ia ko iko na taba ni olive ni veikau, sa mai sema vata kei ira, mo bula vata kei ira ena vu ni olive sa uru. Io? Mo kakua ni vakalevulevui iko cake vei ira na tabana dina. Kua ni dokadoka. Tou rawa? Kua ni dokadoka, e? Raica qo kedatou, e? Keda. Na lotu, e Emani ya, sa na Emani ga mai. Keitou qo, keitou qo, sa vosa vei na Kalou, sa ka vaqo na iyau sa levu vei keitou, laivi, laivi ga. Na lili ga o koya. Tou rawa? Oya koya e vosa tiko kina o Paula qo, dou kua ni dokadoka, e? Boast not against the branches. E? Baleta na cava? But if thou boast, thou bearest not the root, but the root thee. Cava kena ibalebale? O iko sema tiko ki na Dua na vunikau, na vunikau qori e vakani iko tiko. Baleta na kakana kece ni tabana e lako mai vei? Kena ibalebale o iko tabana e support-taki iko na vuna. Dau rawa? Iko sega ni support-taka na vuna, a vuna e support-taki iko ni iko tabana. Na lotu na gauna nikua, na mai cakava na cakacaka ni matanitu ni Kalou, vaka tale tu na matanitu ni Kalou a lotu. O tabana tiko mada ga o iko. Sa matai, iko tabana mada ga. Kena karua, qai o taba ni olive mai veikau, o kau mada ga mo mai sema, vakasavasavataki. O iko sa na mai vakasavasavataki wale ga ena vuku ni vuna. Na vosa ni Kalou e vakasavasavataki iko ni ko sema. Ni ko sa sema, baleta ni ko tu veiveikau, sega ni samaki tu, kua ni dokadoka. Dau rawa, baleta o iko sega ni vakania tiko na vuna, na vuna e supply-taka tu na kakana vei iko. Sa dau rawa? Io, okay. Datou galu ga me vakataki Motekai, supply na qai lako tiko mai vuna. Na gauna ga o iko sa via dokadoka mo lade dela ni teveli, raici iratou na nau ni ratou dau vakatoka tini veimataka lailai. Ratou lako ni veikau. Ratou lai kauta mai na taba ni buka sa cava. Ratou sega ni bitia mai ko kamu drokadroka. Baleta cava na kena duidui? Drokadroka, tou na vesuki na buka, lako a basi na vitu cakacaka, sa uru tiko na buka, baleta ni se sega ni kerati. Dau rawa, na bana madu, dau madu ga ni sa cavuka mai vuna. Dau rawa, o iko na gauna o cavuka mai kina vuna sa madu, sa waqawaqa rawa sara na buka waqa. Dau rawa, koya na vuna me ko kua ni cavuka, sema tiko ga i vuna, kemu kakana lako tiko mai vuna. Dau rawa, a cava iko leqa kina, galu ga, dabe koto ga. Sema tiko ga. A vakaliligi na qai nona na Kalou. A veivakaliligi, e? A veivakaliligi vei iko nomu toso cake. A vakaliligi tale vei iratou ca tiko. Na qai nona itavi kece ga na Turaga. O iko galu ga. Qo na ka me tukuna tiko o Paula. E? Io? Ia kevaka ko sa vakalevulevui iko, sa sega ni bula na vuna ena vukumu. O iko ga sa bula ena vuku ni vuna. Rawa, support-taki iko tiko o vuna, vakani iko tiko o vuna, e? Sega ni dua vata na vunikau o tabana vakani vuna. E? Koya na vuna, sega ni dua vei keda qori tara rawa na matanitu ni Kalou. Sega ni rawa. A matanitu ni Kalou sa caka tu ga a vuna. Iko lako yani sema kina, kana. Kena tu kana tu ga mai vuna qo. Rawa, e? Qori tini vei keda. O na qai kaya, sa musuki laivi na veitabana dina, meu sema kina. Ia. Raica qo, kedatou. Tou sa sema, e? Io. E dina, sa musuki laivi ko ira ni ra sa sega ni vakabauta, ia ko iko ko sa tudei ga ni ko sa vakabauta. Right. Sa raica? Well, because of unbelief, they were broken off. Ratou a sega ni vakabauti Jisu. Dau rawa? E? And thou standest by, o iko vakabauta, o iko dei tu kina. Sa sega ni vakabauta, sa ceburaki laivi tale ga. Dau rawa? Be not high-minded, but fear. Keda kece qo meda rerevaka tiko na Kalou, da galu tiko. Ni lakolako da lako tiko kina qo, e, qo tiko vei keda. Kakua ni yalo levu. O rere ga, e? Right. Dau rawa, e? Okay, na vakabauta me mai tini kina vei kedatou, e? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth? Qo na ka me tauri keda kina. Lesu mai na Turaga, au sa kaya vei kemudou, ena cudruvi ira vakusarawa ko koya, ia ni sa lako mai na Luve ni tamata, ena kunea beka na vakabauta e vuravura se sega? Baleta na cava? Sa tu o Emani, sa tu o Motekai. Ena so ena galu tiko ga me vakataki Motekai, se da sa via valu me vakataki Emani. Ena lesu mai na Turaga, ena voli e dua na tamata vakabauta. Tu cake, dua na noda masu. Na ka sa tini vei keda. Vakaraitaki ni da dau vakavinavinaka vua na Turaga, laveta ga na ligamu na nomu vakavinavinaka vua na Turaga. Nomu gaunisala sara ga o iko. Soli ga vei keda na gauna da vakavinavinaka, laveta ga na ligamu. Nomu vakavinavinakataka na nona vosa ni vakacilavi keda. Vakabauta ni Kalou via vosa eso vei keda qo. Sa neitou itavi ga na tukuna na nona vosa. Kena veisautaki na nona vosa, o kila ni via vosa vei ira so na nona tamata. Kila ni so beka na ka da kerea, so beka na ka da vinakata. Eda kila ga o keda. Na Kalou na ka ga via vosa kina vei keda, wawa. Galu sa cakacaka na liga ni Kalou. Gauna keda lako kina Kalou na kena katuba, vei iko sa vakalotutaki vei iko. Vakabauta koya ga qo via vosa kina na Turaga. Kakua ni da vakatotolotaka, kakua ni da tukuna e dua na ka baleti keda, da galu ga, baleta da qarava tiko na Kalou nei Motekai. Vakavinavinaka vua na Turaga, e? Karua tini vei keda. Na Turaga keimami vakavinavinaka vei kemuni na yakavi nidai. Nomuni vosa ni sa vakatakila vei keimami na nomuni lomani keimami. Ni sa vakatakila vei keimami na cava e tu lomai keimami. Ni sa vosa vei keimami me keimami dau wawa vei kemuni. Ivalu oqo e nomuni, kemuni na vakayacora mada ga me vaka na nomuni vosa. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Sa dau vakavulici na yalo i keimami me keimami dau tiko wawa. Sa dau vakavulici na yalo i keimami me keimami dau waraki kemuni. Ni nomuni gauna na gauna vinaka duadua. Sa vakalevu na yalo ni kauti ira mai me ra mai rogoca na domomuni ena yakavi nidai. Keimami na kena tamata, keimami cavuta wale tiko na veika ni sa veivosa kina vei keimami. Na veiyalo vakayadudua tiko loma ni matavuvale oqo, loma ni vale oqo, ra mavoa tu beka na yalodra. Moro tu beka na matavuvale, yaco beka na tiko veisei, yaco beka na bula ni veivakacacani vakaveiwekani. Ia ni sa vosa vei keimami, keimami tiko ga vakatua. Na ivalu oqo e nomuni. Na vakalevu Turaga, na nomuni sa vosa vei keimami.